א גוטן אווענט, ליל שישי פרשת בא, אונז גיימיר גיין 26 פסוקים דא, אזוי ווי די ווינט איז אביסל שטערקער געווארן, און די רעגן ווארענט אז ער וויל אנקומען אביסל דא, אונז מוז זיך נישט וויסנדיג מאכן, אבער ברוכים הבאים אלע בחורים אלע וואס האלטן מיט דא פון די און פון די ווייטנס, און אונז וועמיר אריינגיין גלייך אריין dive ן אין די 26 פסוקים פון חומש, די היינטיגע שיעור איז ווייטער גע sponsor ט דורך ידידינו ר' משה עזריאל שווארץ, שכוח, כה לחי, כ'האב אסאך נאך צו פארציילן, אבער כ'וועל עס לאזן מערטשעם פאר די מארגן צופרידיגע שיעור, וויבאלד איך דארף דא דורכגיין די 26 פסוקים שנעל ווייל מיינע קינדער ווארטן אויף מיר, כ'דארף זיי פארציילן א מעשה פאר זיי גייען שלאפן, so לאמיר אריינקריכן גלייך אין די סיפור יציאת מצרים ווי אונז האלט מיר יעצט. וואס האב איך נאכאמאל געוואלט זאגן? יא, דאס איז עס. איז דא האלט מען אונז אזוי אז משה רבינו האט געזאגט פאר פרעה וואס ער האט געהאט צו זאגן, און ויחזק השם את לב פרעה, דא האלט מען אונז פסוק, קאפיטל י' פסוק כ ו, 26, אונז גיימער גיין 26 פסוקים, ווען אונז האלט מען יעצט דא אין twenty, די year 26, גייען מיר אריינגיין, ויחזק השם, די אייבערשטער האט מחזק געווען את לב פרעה, ער האט ער האט געשטארקט דאס הארץ פון פרעה, ולא אבה לשלחם, ער האט נישט זיי געוואלט פארשיקן, sounds familiar? דאס איז געווען די story ביז יעצט, איז געגאנגען ווייטער, די אייבערשטער איז געגאנגען ווייטער מיט דעם זעלבן גאנג אזוי, ויאמר לו, אבער דא איז שוין געווען אביסל א twist, די story איז געווען אביסל אנדערש, ויאמר לו פרעה, פרעה האט אים געזאגט, לך מעלי, גיי ארויס פון דא, פוץ אפ פון דאנעט. פוץ אפ פון שטח, און נאך מער, ער האט געמאכט א warning, trespassing, השמר לך, זאלסט דיך זיין באווארנט, אל תוסף ראות פני, זאלסט נישט פארמערן צו זען מיין פנים, כי ביום ראותך פני, תמות, וועסטו שטארבן. ויאמר משה, משה זאגט, כן דברת, okay, איך הער ווי דו זאגסט, איך שרייב אראפ דאס, איך האב דיך נישט א receipt פון דעם, לא אוסיף עוד ראות פניך, איך וועל דיך מער נישט קומען זען, in other words, איך זאג נישט קיין ליגנט, איך גיי מער נישט קומען צו דיך, next מאל וועסטו קומען צו מיך, פארשטייסט? you call me, I don't call you anymore. ויאמר ה' האט דער אייבערשטער געזאגט אל משה צו משה, עוד נגע אחד אביא אל פרעה, נאך איין נגע גייט מען ברענגען, נאך איין מכה גיי איך ברענגען אויף פרעה, ועל מצרים און אויף די מצריים, אחרי כן ישלח אתכם מזה, נאכדעם גיי איך ענק אוועקשיקן פון דא, כשלחו כלה גרש יגרש אתכם מזה, איך וועל ענק פארשיקן פון דא, כשלחו כלה, ווען ער וועט ארויסשיקן וועט זיין אינגאנצן, כלה, כולו, אינגאנצן. גרש יגרש אתכם, ער וועט ענק פארטרייבן! נו, וואס דארף מען יעצט טון? יעצט איז דא אן important זאך וואס מ'האט געזאגט אין די beginning פאר אלע מכות, און יעצט גייט מען עס actually, actualizations. ס'איז שוין געווען 12 חדשים צוריק האט מען שוין געגעבן די ציווי, און יעצט דא האט מען עס געזען איין זאך, אז פון די אין די 12 חדשים האבן די מענטשן געווען די געטריי איינעם די צווייטן און קיינער האט נישט פארציילט פאר די מצריים וואס די פלאן דא איז, מ'האט געזאגט אזוי, דבר נא מאז באזני העם, רעד אין די אויערן פון די פאלק וישאלו איש מאת רעהו, און יעדער איינער זאל פרעגן און בעטן זיין חבר, ס'טייטש זיין גוי, וואס הייסט רעהו, ווייל ביז מתן תורה האט מען יעדן גערופן רעהו, ס'איז נאכנישט געווען קיין חילוק, ס'איז געווען אזוי ווי רעהו, א נאנטער פריינט, א neighbor, ואיש מאת רעיתו, זאל מען בעטן כלי כסף וכלי זהב, זאגן שוין די מפרשים אז דאס איז נישט געווען א שטיקל פון א scam, מ'גייט יעצט בא'גנב'ענען דעם עולם, נאר ס'איז געווען restitution, ס'איז געווען זאכן וואס איז זיך געקומען פאר זיי, ווייל די אידן האבן געארבעט גאר שווער אויף יארן, פאר 210 יאר האבן זיי געארבעט גאר שווער, און דאס איז געווען payment, now איז payment day, איז pay day, pay day. ויבן השם, ויתן השם את חן העם בעיני מצרים, די אייבערשטער געבן די חן פונעם פאלק אין די אויגן פון מצרים, גם האיש משה גדול מאוד, אפילו משה רבינו וואס איז געווען דער וואס איז געווען אקעגן פרעה איז געווען דער וואס איז די ער איז געווארן זייער פאפולער און זייער גרויס איבער גאנץ מצרים, זיין poll numbers זענען געגאנגען ארויף ארויף ארויף, בעיני עבדי פרעה אפילו אין די קנעכט פון די עבדי פרעה, ובעיני העם אין די אין די אויגן פון די אין די אויגן פון די קנעכט פון פרעה און אין די אויגן פון פונעם פאלק. ויאמר משה משה זאגט כה אמר ה' אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, כחצות הלילה, עס קומט העלפט פון נאכט, עס שטייט נישט בחצות הלילה, שטייט כחצות הלילה, זאגט שוין רשי האט מורא געהאט וועגן דעם וואס גייען זיי זאגן די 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 שטערן זעער דארטן. כ'דענק אמאל האב איך געהערט א ווארט דאכט זיך מיר פון בריסקער רב, פארוואס שטייט כחצות הלילה, because eleven fifty nine איז נאכנישט חצות, און צוועלעווע איז שוין די חלק פון די צווייטע חלק, so ווען איז חצות? ווען איז די center? ווען איז די center? אבער זאגט ער כחצות הלילה, וואס מען נישט קענען נאכדעם שפילן קיין games דא, איך זאג דיר כחצות הלילה, ווען ס'קומען העלפט פון די נאכט, אני יוצא בתוך מצרים גיי איך ארויס פון מצרים, I'm giving you an exact time frame וויאזוי ס'גייט געשען דא. ומת כל בכור בארץ מצרים, ס'זאל שטארבן אלע בכורים פון לאנד מצרים מבכור פרעה היושב על כסאו, פון דעם בכור פרעה וואס זיצט אויפן שטול, עד בכור השפחה אשר אחר הרחיים, וואס איז דער בכור פון א דינסט וואס איז אונטער א מילך שטיינער, וכל בכור בהמה, נישט נאר פון humans, נאר אפילו פון בהמות, די בכורות פון בהמות זאלן אויך שטארבן. והיתה צעקה גדולה, ס'וועט זיין א גרויסע געשריי בכל ארץ מצרים, אין גאנץ לאנד מצרים, אשר כמוהו, ווי אזוי ווי דעם לא נהיתה איז נישט געווען, וכמוהו לא תוסף, און אזוי וועט נישט זיין ווייטער. ולכל בני ישראל לא יחרץ כלב לשונו, און פאר אלע אידישע קינדער וועט נישט שארפן די dogs, די הינטן וועלן נישט בילן דארטן, למעט וועט בהמה פון דעם, נישט פאר קיין איד, א מענטש, נישט פאר קיין אידישע בהמות, למען תדעו, אזוי זאלן זיי וויסן אשר יפלה ה' בין מצרים ובין ישראל, אז די אייבערשטער האט אפגעשיידט צווישן די אידן און די צווישן די מצריים און די אידן. וירדו כל עבדיך און זאלן נידערן אלע דיין קנעכט אלה אלי צו מיך וישתחוו לי און זאלן זיך בוקן צו מיך, לאמר אזוי צו זאגן, צא אתה גיי ארויס please גיי דו ארויס וכל העם און דיין גאנצע פאלק אשר ברגליך מיט דיינע פיס, ואחר כן אצא און נאכדעם וועל איך ארויסגיין ויצא מעם פרעה און וועל ארויסגיין פון ביים פרעה און איז ארויסגעגאנגען פון די פון פרעה בחרי אף מיט א אנגעצויגענעם פנים. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך דא, די פאר פסוקים וואס מ'האט יעצט אויסגערעכנט דא, עפעס דא איז זייער אסאך רמזים דא, זייער אסאך אינטערעסאנטע מיני זאכן, וואס גייט מיך אן די צעקה, פארוואס גייט מיך אן, די אלע זאכן, so זאגן די מפרשים אז דאס איז געווען א מידה כנגד מידה, ווייל אזוי ווי די אידן האבן געשריגן ונצעק, זיי האבן געשריגן גרויסע קולות, אהא זיי האבן געשריגן יעצט עטס שרייען, און אזוי ווי ער האט געזאגט פאר אזוי ווי פרעה האט געזאגט פאר משה, לא תוסיף, זאלסט נישט נישט מער נישט קומען זען מיין פנים, לא תוסיף, וכמוהו לא תוסיף, no problem, די לא תוסיף איז אנגעקומען דא. און אזוי אויך, וירדו כל עבדיך, די עטס האסט געוואלט, די פרעה האט געוואלט אז די די אידן זאלן זיין א קנעכט פון א פרעמדע האר, פון פרעה, נא נא נא, יעצט זאלן אלע מצריים זיין fans פון משה, און זאלן זיין קנעכט פאר אונז, זאלן זיך בוקן פאר מיך. אזוי זעט מען וויפיל זאכן זענען געווען דא, א מידה כנגד מידה. און נאכדעם נאך שטייט פארוואס עפעס ווי קומט אריין די הינט דא? נאר צו געדענקען צו האבן געלערנט איינע פון די חק שיעורים האבן מיר געלערנט אז אין די גמרא שטייט אז ווען די הינט בילט ווען די מלאך המוות קומט אן און דא איז די מלאך המוות ארום געלאפן דארטן הרג'נען אלע בכורות פון מצרים און עס האט נישט געהינט קיין די ביל האט נישט און די הינט האט נישט געבילט ס'וואלט געדארפט בילן, ס'האט נישט געבילט. זאגט אבער די חתם סופר אז דאס איז נישט געווען די נס, דאס קומט נאר describe ן דא אז דאס איז נישט געווען די מלאך המוות וואס איז געקומען הרג'נען, נאר די יד השם אליינס. ווען די יד השם אליינס קומט, הינט נישט קיין, בילט נישט קיין הינט. פסוק ווייטער, ויאמר ה' אל משה, און די אייבערשטער זאגט פאר משה, לא ישמע אליכם פרעה, למען רבות מופתי בארץ מצרים. פרעה וועט ענק שערן, פון וועגן צו פארמערן מיינע וואונדער אין לאנד מצרים. זאגט דער פסוק, ומשה ואהרן עשו את כל המופתים האלה, משה און אהרן האבן געטון די אלע מופתים, די 10 מכות, אלעס וואס מען האט געטון לפני פרעה פאר פרעה, ויחזק ה' און דאך האט דער אייבערשטער געשטארקט דאס לב פרעה, די הארץ פון פרעה, ולא שלח את בני ישראל מארצו, ער האט נישט פארשיקט די אידן פון זיין לאנד. פארוואס קומט אריין דאס דא, משה ואהרן עשו? זאגן די מפרשים, ווייל דאס איז connected מיט די נעקסטע פרשה, די נעקסטע פסוק. די נעקסטע פסוק גייט די אייבערשטער הייסן די ערשטע מצוה פאר די אידן, האט ער געהייסן פאר משה און אהרן. וואס עפעס דווקא פאר משה און אהרן? ווייל זיי ביידע זענען געווען active ביז יעצט, זאגט די אייבערשטער, זיי האבן געטון אלע אלע מכות, וועט מען זיי אויך involve ן יעצט מיט די ערשטע מצוה. ויאמר ה' די אייבערשטער אל משה ואל אהרן צו משה און אהרן בארץ מצרים לארץ מצרים לאמר אזוי צו זאגן, החודש הזה, דער דאזיגער חודש, לכם, איז פאר ענק ראש חדשים, דאס איז דער ראש חודש, ראשון הוא לכם לחדשי השנה, דאס איז דער ערשטער פאר אלע חדשים, ס'גייט זיין ניסן, אייר, סיוון, תמוז, אב, אלול, דאס איז דער ערשטער פון אלע חדשים, און ער האט געוויזן כזה ראה וקדש, חודש הזה לכם, אזוי זאלט איר מקדש זיין, אזוי זאלט איר טון די אלע זאכן, דער אייבערשטער האט געוויזן וויאזוי מען זאל די אלע זאכן טון, און דאס איז געווען א, נאך א זאך, זה איז גימטריא 7 plus 5 איז 12, אז ס'גייט זיין 12 שבטים, אלעס אויסגע'חשבונ'ט געווען אין דעם, אין דעם פסוק ליגט זייער אסאך זאכן באהאלטן אין דעם. און זאגט דברי רעד אל כל עדת בני ישראל צו אלע אידישע קינדער, ווייל ביז יעצט איז געווען די מצוה נאר פאר די בית דין צו מקדש זיין, אבער פון דא און ווייטער, די נעקסטע מצוה איז פאר גאנץ כלל ישראל. את כל עדת ישראל, לאמר אזוי צו זאגן, בעשור לחודש הזה, אין די צענטן טאג פון דעם חודש, ויקחו לכם זאלט נעמען איש, ויקחו להם זאל נעמען צו זיי, איש יעדער מענטש שה לבית אבות, א לעמעלע פאר די יעדנס family, פאר די הויז, שה לבית, פאר יעדן איינעמס, א לעמעלע פאר די פעדערלעך פאר די family, א לעמעלע פאר די הויז. ואם ימעט הבית מהיות משה, אויב ס'וועט זיין צו קליין די הויז און א גאנצע לעמעלע וועט נישט זיין, ס'וועט זיין צופיל, דעמאלטס ולקח הוא ושכנו הקרוב הביתו, קענסט דיך connection, קענסט מצרף זיין מיט נאך א family צוזאמען, במכסת נפשות, מיט די צאל פון די נפשות. איש לפי אכלו תכוסו על השה, יעדער איינער מ'זאל מ'זאל אריינרעכענען וויפיל מענטשן גייען עסן אויף דעם, אזוי ס'זאל זיין גענוג פאר יעדן איינעם, און ס'זאל זיין אויף וועלכע מין לעמעלע. So קודם וועל איך מאכן א שטיקל קליינע אינטערעסאנטע story, ווען ס'איז ארויסגעקומען, ווען די קאמפיוטער, נאך פאר פאר way way before AI, איז די קאמפיוטער ארויסגעקומען, איך געדענק נאך ווען ס'איז ארויסגעקומען, אז ס'קען ציילן די ווערטער פון די תורה, עס געהאט א אלטע MS-DOS קאמפיוטער, איך ווייס נישט אויב רוב עולם ווער ס'הערט עס צו געדענקט אפילו, די MS-DOS האט מען נאך אריינגעלייגט, און ס'איז ארויפגעקומען ררררר, נאר איין font איז געווען אויף די קאמפיוטער, א אידישע font, און מ'האט געקענט אריינלייגן וועלכע ווארט פון די תורה, און ס'האט זיך געקענט ארויפשפרייען וויפיל מאל ס'שטייט יענע ווארט אין די תורה, אדער ס'איז געווען דעמאלטס די Bible codes האט עס געהייסן, אז מען קען טרעפן די אלע current events וואס גייט פאר, האט מען געקענט טרעפן אין די אין די תורה, דורך דעם וואס יעדע דרייסיגסטע אות איז געווען די זעלבע, האט מען געמאכט אויס צוזאמגעטרעפט ווערטער, ס'איז געווען אסאך אינטערעסאנטע זאכן וואס מען האט צוזאמגעשטעלט דעמאלטס, ס'איז געווען מענטשן וואס זענען געווען זייער involved אין דעם, אין any case, איז געווען דעמאלטס איינער וואס האט גע decided wow יעצט איז א גוטע צייט צו קענען אויספארשן צו רבי חיים קניבסקי איז טאקע אזא גאון, צו ס'איז נאר וואס מ'זאגט אויף די גאסן. און ער איז געגאנגען אויס check ן אויף די קאמפיוטער וויפיל מאל שטייט די ווארט משה אין די תורה, און ער האט געהאט א number, און איך ווייס נישט די number, ווייל איך בין נישט קיין רבי חיים קניבסקי, און איך האב נישט געמאכט די research פארדעם, but לאמיר זאגן 1000 מאל אדער 100 מאל, לאמיר זאגן איין number, און ער קומט צו רבי חיים קניבסקי און ער פרעגט, דער ישיבה ווייסט וויפיל מאל שטייט משה אין די תורה? און רבי חיים האט געגעבן פאר די number minus איינס, 99, 99 מאל, און ער גייט אפ, האט ער געפאקט, ער האט נישט געזאגט אזוי, but ער האט געזאגט, איך האב נאכגעפרעגט, איך האב נאכגע check ט די קאמפיוטער, און דארטן שטייט עס 100 מאל. און איך רבי חיים צעשמייכלט זיך מיט זיין שמייכל און זאגט אים, און וואס שטייט דארטן אין בוי, ואם ימעט הבית מהיות משה, דער קאמפיוטער ווייסט נישט אז דאס איז משה, ער מיינט ס'איז משה. עפעס אזוי, אדער ס'איז געווען א joke אדער נישט, but ס'איז א גוטע מעשה. Next. שה תמים, זאגט ער וועלכע מין לעמעלע זאל זיין, זאל זיין א גאנצע, אזא גאנצע לעמעלע זכר, א זכר בן שנה, א יאר אלט, יהיה לכם זאל זיין פאר ענק, מן הכבשים, מן העזים, תקחו עס נעמען פון די רינדער פון די ציגן, פון די שעפסן און פון די ציגן. והיו לכם למשמרת, און ס'זאל זיין אפגעהיטן פאר ענק, פון די צענטע טאג עד ארבעה עשר ביז די פערצנטע טאג, יום, די פערצנטע טאג לחודש הזה צו דעם חודש ניסן, און אונז געדענקט מען חדר מען האט עס צוגעבינדן די לעמעלע צו די בעט. ושחטו אותו און נאכדעם זאלסטו אים שעכטן, כל הקהל ישראל בין הערבים, נאכמיטאג, ערב פסח מצות. ולקחו מן הדם, און זאלסט עס נעמען פונעם בלוט, ונתנו על שתי מצות המזוזות, און עס לייגן אויף די צוויי שוועלן פון דעם טיר, ועל המשקוף, און אויפן משקוף על הבתים אשר יאכלו אותו בהם, אויף אין די הייזער ווי עטס גייט צו עסן דארטן. ואכלו את הבשר, זאלסט עסן דעם פלייש בלילה ההוא, הלילה הזה, יענע נאכט, צלי אש געבראטן, אבער נישט סתם געבראטן, barbecue, ס'זאל זיין אזא שמעק, גאנץ מצרים זאל שמעקן פון barbecue, פארוואס האט ער געהייסן צלי? זאגן די מפרשים דווקא ווייל ס'זאל זיין ווי גרעסער די נס, זאל נישט מורא האבן, נישט באהאלטענערהייט געבן א קאך אפ אין א microwave און געבן אזא שנעלע jerky פאר, מאך jerky פון דעם, ניין, בראט עס, ס'זאל שמעקן, אה, און מצות המרורים יאכלוהו, מ'זאל עסן די מצות מיט די מרורים, פארוואס מ'זאל געדענקען די ביטערע צייטן אויכעט, אז אלעמאל דארף מען געדענקען אויך פון וואו מ'קומט און וואס מ'איז דורכגעגאנגען, כדי צו קענען appreciate ן וואו מ'איז יעצט. אל תאכלו ממנו נא, נישט עסן די האלב געבראטן, ובשל בבישול במים במים אדער געקאכט אין אין א אין א אין אין וואסער אין אין בעקעלעך, כי אם צלי אש נאר געבראטן אין פייער, ראשו זיין קאפ ועל על כרעיו ועל קרבו די גאנצע body אריין, אזוי ווי אין די coloring books אריין אין א שפיז אזוי אריינגעלייגט אזוי. So האב איך אויך אמאל געהערט א אינטערעסאנטע זיסע טייטש, דאס וואס מ'זאגט נא איז האלב געבראטן, נא איז נישט אינגאנצן אהין נישט אינגאנצן אהער. ס'איז דא מענטשן וואס זיי דרייען זיך ארום און זיי פילן נישט, זיי פילן נישט גענוג גוט צו זיין ערליך און נישט גענוג גוט, זיי פילן זייער, זיי פילן זיך האלבוועגס, זיי זענען האלב געבראטן, און זיי גייען, זיי זענען נישט זיכער מיט זיך, זיי האלטן אן זיין insecure מיט זיך, זיי האבן מורא אפשר די אייבערשטער האט זיי נישט אזוי שטארק ליב ווייל זיי האבן געזינדיגט, זיי האבן מורא אפשר די אייבערשטער איז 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 נישט צופרידן מיט זיי, און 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 מען פילט זיך אפשר די אייבערשטער, זאגט מען הגלה נא, הגלה מלשון גלות, ווארף אריין אין גלות אריין דעם נא, דעם אומזיכערקייט, ופרוס חביבי עלי את סוכת שלומך, ממש פארשפרייט אויף מיך דיין love מיט דיין peace, אינגאנצן אויף מיך. Okay, ס'איז א 2026 ווארט, but ס'איז but ס'איז גוט. So next. ולא תותירו ממנו עד בוקר, זאלסט נישט איבערלאזן פון דעם פלייש ביז צופרי, והראיה אז עס געזען האט מען געמאכט זיכער אז יעדער איינער זאל באקומען זיין, אז ס'זאל זיין א חבורה, יעדער איינער זאל האבן א חלק פון דעם, אבער די end פון די day זאל זיין אלעס אויפגעגעסן, און טאמער ס'איז יא איבערגעבליבן והנותר ממנו וואס ס'בלייבט איבער, עד בוקר ביז צופרי, באש תשרפון זאל מען פארברענען אין פייער. וככה תאכלו אותו און אזוי וועט עטס עסן במתניכם חגורים, אנגעגארטלט ענק ביי ענקערע לענדן, נעליכם ברגליכם, ענקערע שיך ענקער אויף ענקערע פיס, ומקלכם בידכם און די שטעקענעס אין ענקער הענט, ואכלתם אותו און עטס עסן בחיפזון, אזוי געיאגטערהייט, פסח הוא לה', ס'איז א ס'איז א ס'איז פסח היינט פארן פארן אייבערשטן, ס'איז פסח אויך פסח וועט מען שוין זען באלד ווייל ס'איז מיט איבערגעהיקט, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, און איך וועל אריבערגיין אין גאנץ לאנד מצרים יענעם טאג, והכיתי און איך וועל שלאגן כל בכור בארץ מצרים, יעדן בכור פון לאנד מצרים, מהאדם ועד בהמה פון דעם מענטש ביז די בהמות, ובכל אלהי מצרים אעשה שפטים, און אלע אפגעטער פון מצרים וועל איך טון וואונדער, אני ה', איך אליינס, זאגט דער אייבערשטער, נישט קיין מלאך, נישט קיין שליח, לא על ידי מלאך ולא שליח, נאר. בכבודו ובעצמו, והיה הדם לכם, און די בלוט וועט זיין פאר ענק לאות פאר א צייכן על הבתים אויף די הייזער, אשר אתם שם וואס זענט דארטן, וראיתי און איך וועל זען את הדם די בלוט, ופסחתי עליכם און איך וועל איבערשפרינגען זיי, ולא יהיה בכם נגף עס וועט נישט זיין קיין מארד למשחית צו פארדארבן דארטן, צו פארטיליגן דארטן, צו פארמארדן, פארדארבונג, והכותי ווען איך וועל שלאגן, בארץ מצרים, די אין לאנד מצרים, געדענק איך ביי די סדר נאכט מיין טאטע האט אמאל געזאגט אז אז וואס הייסט איבערשפרינגען די אייבערשטער דארף עפעס א סימן, די אייבערשטער ווייסט נישט ווער איז א איד, ער דארף ער דארף וויסן נאר וואס דען, ער האט געוואלט אז די אידן זאלן האבן די אמונה אז מען זאל עס אראפלייגן אזוי דארטן, אבער איי ווי זאגסטו די אייבערשטער האט איבערגעהיפט, נאר וואס דען די אייבערשטער זאגט נאך א ווארט פון איינער פון די צדיקים אז די אייבערשטער זאגט איך וועל טאנצן אויפן דאך און איך וועל זיך פרייען. דא וואוינט א איד! דא וואוינט א איד! ס'האט מיין טאטע נאכפארציילט א מעשה דעמאלטס, און איך געדענק די איד, אין לאנדאן איז געווען א איד וואס געהייסן Mister זוריק, אויב איך געדענק correct, Mister זוריק האט ער געהייסן, ער איז געווען א צוקער זיסע איד, א הייליגע איד, פון איין זייט א פשוטע איד, פון די אנדערע זייט עפעס קודש קדשים, ווייסט כ'מיין, ממש ער האט געזען א איד, כאטשיג ער האט געזען אידן א גאנצן טאג, אבער ווען ער האט געזען א איד איז כאילו די ערשטע מאל געזען א איד אין זיין לעבן, ער האט זיך געפרייט ער קען אנכאפן א איד און טאנצן, א איד! א איד! ער האט זיך געטאנצן און געשפרינגען א איד! האט ער געזאגט דער אייבערשטער איז אריבערגעגאנגען אין מצרים דארטן און געזאגט, און דא רעדט מען נישט פון קיין אידן צדיקים קדושים, דא רעדט מען פון אידן זענען געווען מ ט שערי טומאה, זענען געווען this close אריין צו נ' שערי טומאה, they were in the darkest time, in the worst time, עס קען זיך פארשטעלן, ממש ממש at the end of, און דער אייבערשטער האט געשפרינגען אויפן דאך און געזאגט, דא וואוינט א איד! דא וואוינט א איד! א איד! נישט קיין חילוק ווי ווייט מען איז, דער אייבערשטער פרייט זיך מיט אונז, און דער אייבערשטער איז אזוי happy, און ער כביכול שפרינגט צו זען ווען א איד טוט נאך א מצוה'לע, ווען א איד טוט נאך א א לערנט נאך אביסעלע, ווען א איד טוט anything גוטע זאכן, דער אייבערשטער כביכול וואס ever אונז פארשטייען וואס דאס מיינט אפילו, פרייט זיך מיט דעם אזוי שטארק, אז ער שפרינגט און ער טאנצט, און לאמיר אלע מיטטאנצן, אוי ושמחת בחגך והיית אך שמח, ברוך השם לעולם און עולם אמן ו אמן, unmute yourself, ו אמן, thank you very much, א גוטע נאכט, א גוט שבת קודש.